Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Салам Ӏалайкум, веххой. Дала вӀашагӀкхетар Даьла духьа. ХӀанз тахан укх Махьмада къамаьл дир, вай Сибре Ӏодахийтача Ӏобихьа никъ дагабоагӀа, дага ца доагӀе, это основной дар дагадоагӀа. ДӀачубехка, шоаш гулбаь, укх Ӏобаьха моттиг. Укх хьадувцар ма дукха де, никъ лайначар хьадувцар, иштта укх дувцаш тайпара да дувцар. Укх Казахстане вай цига хинна хӀама дагадоагӀа сона, начиная с 50-го года, мо дола хӀама дагадоагӀаш да сона. Казахстане вай дахача хана, цигача цу моллагӀа хӀама, цхьан хӀама яйча, ваь а ваьлча, вай чу хьежар, гӀалгӀашта чу хьежар. ТӀаккха ваха базар тӀара дулх ийца, дулх де, из дулх кхетта, бийсан бакъ кхетта цар. ХӀана кхетта, дийнахьа из кхеттача, хьаж дӀакхетта, хьаж дӀакхеттача, дулх кхетташ багӀа из аьле, аьккхал саг хулар, цига моллагӀа гӀалгӀачар чу хьежар. ТӀаккха из дулх кхетта, бийсан бакъ кхетта цар дулх. ТӀаккха хӀанз укх Махьмада шахте. Цу хана вай кӀаьнкаш, деша баьгӀа кӀаьнкаш, кӀезига за малейшее повиновение, ишколе кӀезига чу вӀашагӀлета хӀама хилча, 13 шу даьнна, 14 шу даьнна, 15 шу даьнна кӀаьнкаш бий, фузу дӀачубале, са шахте хьалбулар. Шахте болх беш бераш. Цига Ӏокхувш, гӀалгӀай бераш, именно гӀалгӀай бераш, нохчий, гӀалгӀай, ну, гӀалгӀай бераш, тхо даьхача гӀалгӀай мара бац. Ер казахаш, тхо дахача метте казахаш цхьа ши семья мара яц, казахаш вай исман цац, но тахан вай укхаза мехка, вай мехка, Назарбаева улица я, Кунаева улица я, Олжас Сулейменова улица я. Это дань оал, гӀазкхаша дань оал цунах, мы отдаём дань этому казахскому народу. Цу казахий, цар лидераш, цар цӀераш техкаш, царна баркал оал вай. Из казахий къам мишта хинна бале вай, вай тӀехьа тохар. Ӏомашка долча хана, со се ишколе вахар, 54-м году школе вахар со. Школе дахача хана, цу хана мубар хьежар вай школе, учителаш бий цхьабараш. А тха ер учитель яр, тха немка яр, Роза Андреевна Брайтенбюхер яхаш, немецкий язык хьехаш. Из чӀоагӀа дика хулар, со из учитель дика хилар, немций мотт чӀоагӀа Ӏомабаьбар аз. Цо хьайоагӀача хана цо немций меттала мара йистхилацар из, ответ немций меттала дала дезаш хулар цунна. Мотт ша бейтар цо. ТӀаккха казахий мотт Ӏомабора цига. Немций мотт Ӏомабора, но гӀалгӀай мотт Ӏомабе моттиг яцар. Вай мотт вай цӀагӀара, вай даьша-нанас Ӏомабора. Вай моттиг ювцар, вай Кавказ ювцар, вай мохк бувцар, вай лоамий дувцар, вай гӀалаш дувцар, вай ӀодоагӀаш, вай хиннар дувцар. Из массадола хӀама цига хьалкхувш долча хана, е Кавказера тахан цӀавеначул тӀехьагӀа сона бӀаргадайнар цига бӀаргагуш вар со. Сов чӀоагӀа цар дувцаш, тхо дувцаш, са чӀоагӀа тесса бар. Вай къонахий, вӀашагӀкхийтта салам денначул тӀехьагӀа шоллагӀа дола дош дар: «ЦӀа маца долх вай?» аьле. Из долча хулар. «ЦӀа маца гӀоргда вай?» оалар, «ЦӀа долх вай?» аьле оалар. Из мара къамаьл дацар. Са чӀоагӀа тосаш бар. Цига вай байначарех из Ӏасаф ла а лайна, цу метташка дукха нах цу Ӏасафа байнаб, Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Ваха бирза моттиг Дала даькъала йолда цар. Цига мехка из Ӏасаф ла а лайна, цӀа а баьхка, укхаза мехка лазараш лаьца, укхаза мехка хала, цигара хала нах дукха. Нах уж вай дай-ноаной дӀабаьннаб, Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба. Хало чӀоагӀа лайнай, хало лайнар бакъда. Но тахан, хьажал, вай из лайна хало, вай къамо лайна хало я из. Из депортаци йоах, сона хетаргахьа, депортаци хиннай, из выселени хиннай. Из выселени. Депортаци хул, нагахьа санна, укхаза хьавенавий со, укхаза со кхыча мехкара хьавена, со укхаза аравоаккхаш, шоай вахача метте дӀавохийташ хилча хул депортаци. А это было выселение, чистейший геноцид хиннай из. Вай къаман я. Тахан из дицдала деза вай йоах цхьаболчар. Диц мишта лу из? Мехка, вай къаман кхаь дийнахьа укх мехка даьха-даьха вай Сибре Ӏодахийтар, Казахстан, Сибирь, я Киргизи. Тахан да 92-й год хинна хӀама дицдала деза вай йоах, вай бахьан болча хьакимаша тахан леладер, сона хетаргахьа, из дицдалийта гӀерташ. Цу мемориале из хьалъе цхьа гӀулакха яьнна из Мурад вий Полонкоев, Даьла раьза хилва цунна, цо даьд из памятник. ЧӀоагӀа хоза даьд, нийса даьд. Цу памятника юхе дӀа а этта, вай мел бола хьакимаш хьагулбале дӀа а этте, 20 минута, 22 минута. Из еррига процедура яьккхе, хаьхке дӀа, мел де дӀа бо, День защитника Отечества дий аьле. Сона дагадоагӀа, Евлоев Залмахан вар председатель парламента волча хана. Когда он выступать деш цо яхар, из ди дӀадаккха деза вай, 1 марта перенести де деза вай, ер чӀоагӀа праздник да, ер 23-го, ер День защитника Отечества чӀоагӀа праздник да ер яхаш. Из дистал деза яхаш. Из ди хьалха даьккха вай арадаьха ди дистал деза яхаш. Къамаьл, из цхьа къамаьл хилар. 92-й год вай хиннар, из цу наха вайна укх сара бӀаргадайнай, 30 октября хиннар. Цхьа выступлени хиннадир, цхьа хӀама аьннадир цига. Нах хьагулбенна лаьтта-лаьтта дӀа-хьа бахар. ДӀахьажал дӀа вай лоалахаш, из ди мишта отмечать деш. День защитников, ингушский бандформирование, ВФНГ, царна духьал лаьтта, вай геройш яхаш, звездаш дехкаш, шоай из моттигаш айя, даггара вай бар йистхулаш бац. Цу хана 92-м году из хӀама хинначул тӀехьагӀа цхьа хӀаьта лаьца-лаьца дӀачувелларий царех саг. Вай къаман нах боабеш дийна нах. Тахан из бӀаргагуш, из бовзаш-бовзаш, фамилеш ховш, адресаш ховш, моттиг ховш нах ба цу вахаш. Ераш ба шоай аьнна цар цхьа саг. Вай бараш оза хьалъувце, вай вож хьалтӀа вай бараш. Вай иштта лелача хана, вай иштта корта ӀотоӀабаь вай лелача хана цӀагӀа вай хьан хьалъайла дац шоана. Вай Ӏаьдала духьал дац, вай Ӏаьдалца да, массахана хинна хиннад, тахан а да вай Ӏаьдалца. Цул тӀехьагӀа 1877 году туркашта духьал хинна тӀема юкъе лаьттаб гӀалгӀай. Дунайская война оал цунах, цу хана овцеводение, Балканы, герой Шипки цу метте, из гӀазкхий, русский войска окружить даь, туркаша из даьча хана царна кӀезигагара, из даь, вай ингушский дивизион гӀо даь, из гӀазкхий цига кӀалхарбаьхаб русский войска. Цу хана денз хьабоагӀаш ба вай латалараш. 5-м году хиннад, 14-м году летаб, 41-м году летаб, вай массанахьа во всех войнах, где участвовала Россия, ингушские отряды участвовали. Ах, из мисал вай Ӏаьдала духьал долаш хӀама дац, но вай хӀама дий, вай воаш даь хӀама. Вай хӀама ер даьд тхона, ер даьд тхона, вай хьакимаш дӀа ца вале, вай оза ца дар хӀама тхона, вай хьакимаш йистхулаш бахьан да. Тахан СВО ювц. ДӀа мел хьежача, СВО, тхьовра хьалха школаш деттача дижар ювцаш. ХӀанз из йиццар СВО ювцаш. Да, СВО дӀабаха тӀом беттар, царна гӀо де деза, царна хьажа веза. Царна хьажа санна мискача наха хьажа веза. Тахан сискал яа йиш йоацаш, коммунальни дӀадала йиш йоацаш, дукха семьяш ма йий. Царга хьажа веза. Царга хьажа веза, акхарга хьажа веза, царга хьажа веза. Ну, бегаш кӀезига баьха, ераш хьалха баьха, арахьа веза, нийса хетар. Дала дикадар долда вай веза, Дала барт цхьаъ болба вай. Амин. Тахан вай хӀанз да укх Мухьаммада дийцар, 23 февраля дола хӀама, цӀаккха дистан Ӏодала йиш йолаш дац. Хьажал, цу хана вай арадоахача хана, 1944-м Хамхи яхача метте интернат хиннай, бераш деша дахача интернат. Цига лоамачара арабоалаш, укхаза арабоалаш дукха гоал ба ер, Ӏовала боаккхаргбац, аьнна, цу интернате дӀачубаьхка, из интернат хьаллотадаь нах боагӀаргбаьб цу чу дийна болаш. Гаьгий гӀалаш хиннай, цу Гаьгий гӀалаш нах хьагулбаь, цу чу нах боагӀаргбаьб. Цига мел боагӀаргбаьраш боккхий нахи, кхалнахи, бераш хинна дӀабаха ца могаш бола. ТӀаккха Цхьорий моттиге, цигача моттиге нах боагӀаргбаьб, ГӀули, посёлок ГӀули, цига нах боагӀаргбаьб, селение Нижний Алкуна, цига 90 саг дӀачубаьхка, цига моттиге нах боагӀаргбаьб, Ӏад ара ца боагӀаш. Из мел дола хӀама диц а даьнна, из дӀадаха деза яхаш. Из фу мотт ба? Тахан Холокост, Холокост яхар, цо оалаш хӀама мичад, мел массанахьа хьадеш ба. Из дагайоал, из Холокост вайцига массайтта хиннай. Цар цаӀ мара яц Холокост. Вайцига массайтта. Из фактически хинна яц. Вайцига массайтта Холокост хинна яц. Цудухьа вай хьакимаш чӀоагӀа дехар да ала деза, вай требовать оал, вай требовать ду хьакимашка, боккъал ер вай къаман тӀаэтта хӀама, е дайца деш, е долча тайпара дӀадувца деза вай. Е 44-й год дувца деза, 92-й год дувца деза. Из хӀана дувц? Кхы из хургдоацаш. Из мо дола хӀама вай къаман кхы тӀакхоачаргдоацаш. Дала кхы тӀа ма кхоачалда. Дала вай байначарех къахетам болба, гешт долда. Ваха безам бе, Дала даькъала йолда цар. Дала барт цхьаъ болба вай къаман. Цхьа барт а болаш вай хуле, вӀаший гӀерта, вӀаший кхохкадар вай дохке, цхьа барт а болаш. Вайна Дала низ лургба, вай моттиг тоае, хьа меттайоалае, дийна йоалае, Даьла веза дика хургва, барт хила беза, барт ца хуле, хӀама хургдац. Вай кӀезига къам да, вай кӀезига къаман юкъе дукха хӀамаш чудехкад, вай барт хургбоацаш. Тахан, укх тӀа аттагӀа воалл со, тахан вайна юкъе чудаьккха цхьа хӀама да. Тхо ераш пасуни ба, ераш пасуни дергаш да вай. Тахан хьажал, е нах дӀабехкаш бола нах бий, хьа а баьхке, хьагулбенначул тӀехьагӀа, Ӏоховш, Ӏохайша, кхыча юртара нах кхераш бахьаш хул саг дӀаволла. Тайпа да укхун укх юрта, юрта я укхун. Кхыча наха, кхыча юртара нах кхераш бахьаш саг дӀаволла. Из фуд? Укх юрта, моллагӀа вахача юрта, тхьамада вале, турк вале, имам вале, цар дӀаала деза. Хьал ер юртий, оаш яхача тайпара, фуннагӀа даьр дӀаала, оаш яхача тайпара, шун саг оаха дӀаволлаш. Цигара кхыча юртара нах хьа а баьхка, укх юрта нах дӀабехкаш хиннадац, хургдац. Оаха вай дӀаволларгва, хьона иштта вола везий? Ӏа яхача тайпара дӀаволларгва. Ясин ма деша яхар, дешаш дац. Зикар ма де яхар, дешаш дац. СагӀа ма ле яхар, лургдац. Ну, дӀа оаха волларгва. Оаха, укх юрта дахар дий вай? Вай дӀаволларгва саг. Иштта оттаде деза. ТӀаккха дехьара бараш, сехьара бараш, из юкъе цӀур болар, вай барт болар из сам. Ший юртара нах дӀаволларгва, цун веза, цу фуннагӀа даьр везача нах дӀаволларгва, волларгва, даьр волларгва, хьабаьхкача. А цу хӀанз цу мурдаш леладер, цар леладер чӀоагӀа хӀама да шоана, цар уйла еча. Ша детте, ди детте, хийла яле, яйта яле, шоай мел дола хӀама дита а дита, хьа а баьхке, нах, наьха хьарчаш кхоачашде цар. Саг дӀаволла цар, цар ди дийр да хьа а дийта. ДӀаволла нах. Цар хам бе ма безий, тахан цу наха гӀерташ нах ба. Дала боахам болба уж, Дала дем болба уж, Дала барт цхьа болба вай, Дала зенах, зуламах лорадолда вай. Даьла раьза хилва шоана, ладувгӀар. Аьлча, цу хӀанз вахача хьакимашта, царна тӀакхаьча дац, царна дайна дац бӀарга. Царна хац, теркалдац царна. Ай, Ӏаьдало яхар дича, шоай бакъ, шоай бакъ, шоай хир, шоай да нийса хет царна. БӀаргадайначарна вайна хов, вай мишта хало я, ай, цу хана кегий хана бача, цига хьабаьржаш, укхаза цӀабаьхкача тӀехьа баь, уж дукха мел бараш, цу чу мел бола хьакимаш ба яхараш. Царна безразлично да, царна хац из. Царна дӀа уж да, дӀакхетабе беза вай уж. Сталин веннача дийнахьа учителаши, ше мел вар ученикаши школе белхар. Ура, тхо цӀагӀо да, Сталин веннав яхаш, второй этаж тӀа. Кхо волга хьал айвадаш лелаш да. Хьалаьца, ларгдаьца, вихьар со дӀачу. Завучо. Ишколера эккхавир со, исключить дир. ДӀаала ца вахаш цӀагӀа. Шу кхо кӀира даьккхад аз, дӀаухаш портфель ийце. Го баьхе, чу воагӀа со, цӀагӀа дӀаала вахац, эккхавир. ТӀаккха санахь латташ бани, тха отец Марсаев Тухан вале, музее. Иштта цхьан аьле хиннабар. Дроздов яхаш вар директор школы. Из хиннав цига. Хасан, аьннад тха даьга, твои пацана исключили, ты почему не обращаешься, ничего не делаешь? А чё он сделал, аьннад. Он бегал по школе, кричал: «Ура, домой поедем, Сталин умер». Цу Марсаев Тухан, цу директора, да, дийца, дийца. Чувеча отец йоах: «Ай, хьо ишколе эккхаваьхача хьанал цӀа?» А воший дӀагӀал вер. Из де, Тухан бахьан долаш дӀаийцар со ишколе. Вай ден бӀаргадайнар, бӀарг ма бол, бусалба, керста, я, он хала, хала, хала ма йир вай. Цхьа мороженое жер. Ю, вай къаман нах кӀал бедам бар са. ХьатӀадоагӀа 23 февраля, боккъала цӀагӀа ца дагӀаш, цу метте хьадувла. Вай къам дохадаь, вай къаман бала бувца моттиг я шоана. Вай из бала, вай бог, вайна из чубоалга дӀахайта деза вай. Дуккха нах хьабаьхкаш бакъахьа ба, тахан цӀагӀа ваха хьа ца боагӀаш. Цу метташка хьалбодаш трасса я, цу юхе да. Автобус дехьа, о, Пятигорск хьалболхаш, дехьа Махачкала дӀаболхаш моттигаш я. Е нах гулбенна фуд ахар леладер, фуд хьалха узан цар аьлча, иштта ер тахан арабаьха моттиг я аьнна дӀахьажача, нах хургболаш. Боккъала цӀагӀа ца да, бераш хьадоал, шоаш хьадувла. Вай къам дохадаь, вай къаман бала ба шоана цига бувцаш бар. Цига шоаш тахан из бала ца ховш дукха нах ба. Укхаза вай цӀабаьхкачул тӀехьагӀа хьабаьхка мах да, цӀагӀа дувцаш-м хеза хургда царна, но цига дувцаш да шоана. Цига мешке из берригаш бала шоана чубоалабу аз шоаш. Наха хьадувцаргда шоана. Боккъал цӀагӀа ца дахалаш, хьадувла. Цига чудувла. ХӀанз гӀазот кашамаш укх шера, 30 октября гӀазот кашамашка 500 саг вацар цига. 200-300 саг мара вацар цига хьавена. Из вай къаман тӀаэттар, е из бала боацаргба, е из ца ховргба, из фуд из. Из гӀазкхаша оал равнодушие, из равнодушие хила йиш яц шоана вай. Боккъал хьадувла. Кхалнах безаш, кхалнах бувла, маӀа нах бувла, бераш бувла. Вай къаман бала болга ховргда шоана, массанена ховргда шоана. Шоай ала безам бола, йистхила безам болчо йистхила веза. Хьакимашка яхар аз тахан, организатораш бий царга. Организовать деш ши-кхо саг йистхиле дӀа-хьа ма дувла. Из бала лайначарга, цига мешке из хӀама дагадоагӀаш нах ба шоана, йистхила безам бий шун аьле, кхайкар де, йистхила безам болчунга йистхилийта. Вай бала мара мичаб цар бувцар, вай къаман тӀаэттар мара мичаб цар, лостадаь е дӀакъайладаьккха хӀама дац из. Хьадувла, боккъал хьадувла, дехар ду оаха, дукха хьагуллица. 23-ча дийнахьа, февраль бетта. Дала аьнна дале, цига вӀашагӀкхетаргда вай.